Asli, diffuser ini benar-benar wangi banget loh guys. Satu ruangan auto wangi, terus alatnya ini bisa kita cas, terus nanti dia itu bakal ada isi ulangnya, terus juga bisa kita atur nih kecepatannya seberapa. Bentuknya juga estetik kayak gini loh, terus ada lampunya juga. Kita taruh di kamar mandi, ini tuh bakal estetik banget tuh. Demi apa? Ini wanginya kemana-mana ya. Demi apapun ini wanginya kemana-mana. Aku bakal stok beli diffuser ini ya. Aku bakal selalu beli refill ini karena emang bikin ruangan kita itu super duper wangi banget. Terus demi apa ini? Percayalah bun, ini wangi banget asli. Satu ruangan auto wangi.